ខ្មៀននរណាម្នាក់អាចធានារ៉ាប់រងបានខ្ញុំគណៈខ្ញុំសូមដកសេចក្តីពីប្រត្រៃបិដកអង្គុត្តរនិកាយចតុត្ថភាគបិដកលេខ 48 ត្រង់ទំព័រទី 73 ហើយគ្នាទី 32ឬក៏ខទី 32ដែលព្រះបរមគ្រូព្រះអង្គបានបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់ថាធម៌ 4 มันมีนานาจริงมกธเนรับรองบานเตมีในถลบบอกบุญนั่งนานาก็ช่วยบานได้ธเนียมันบานได้มันเนียลปีเขาแต่งลายมันเมียนสามัญกระดัยเปรียมกระดัยเตวดากระดัยเมียกระดัยปรุมกระดัยหรือเนี่ยนาขนงโลกจีเนี่ยเทนนี้ทูบเตียงบุญอย่างบานเตจังนานากระดอยขนงโลกนี่จีเตวดาจีเปรียมจีปรุมจีเนี่ยอ้อใจอย่างนากระดอย จังบานพระองค์รีบรอบเจียบกลเปรียมเตวดามีพรมให้บานพระองค์ท่าหรือเนี่ยหน้าหน้ากระดอยน้องโลกนั้นจีเนี่ยเทนเนียโทบุญนั้นคือเทนเนียบานนี่โทแต่งบุญยางตาเอาไว้คละหลวงพระองค์สู่จังให้กับพระองค์นั้นฉลาดมันเมียนสามัญกระดัยเปรียมกระดัยเตวดากระดัยเมียกระดัยปรุมกระดัย หรือเนี่ยนามวยขนมโลกเขียนเนี่ยเทเนียธาตเนียธาไหมรบบได้เมียนสิกดกรอมเกลียจิตธรรมดากลมกรอมเกลียลอยเดชเน่กรอมเกลียอะไรนั่นคือเจรียนะได้เปลี่ยนปลายธาเจรียทอเจรียทอมเมียงกันไล่ปลายธาเจรียทอมเมียงเมียจิริปนักนองปลายต่างอ้อธาจิริแต่นั่นคือมอยจิรินั่งอิเตะ របស់ដែលមានសេចក្តីក្រមគ្រាជាធម្មតាកុំក្រមគ្រាឡើយទនាមបានទនាចឹងអត់បានចឹងរបស់ណាដែលមានការក្រមគ្រាគឺរបស់ដែលកើតពីបច្ច័យរបស់ដែលកើតពីបច្ច័យដែលពាក់ព័ន្ធនឹងសត្វលោកយើងគឺចិត្តជាតសកគ្រប់នេះឯងហ្នឹងហើយរបស់ដែលវាមិនពាក់ព័ន្ធនឹងយើងក៏ដោយភពផ្សេងៗបច្ច័នព្រះអាទិត្យ ផែនដីឬក៏ផ្កាយផ្សេងផ្សេងហ្នឹងគឺសត្វតែត្រូវចាស់ក្រមគ្រាក្រណថាវាមានរយៈកាលយូរប៉ុណ្ណឹងឯងតែថាស្អីមកហាមថាកុំឲ្យវាជារានឹងមិនមានទេគឺត្រូវតែជារាឲ្យតែរបស់កាត់ពីបច្ច័យដូចយើងចឹងកាត់មកវិញជំទង់មកពេញរូបពេញរាងគួរកបល្អ ក្លងដប់ឆ្នាំតប្រមាណដងហ្នឹងវាអស់ហើយភាពក្មេងហ្នឹងគ្មានស្អីហាមបានទេផលិតផលក៏ហាមមិនបានឥទ្ធិពលរបស់អ្នកអស្ចារក្នុងលោកនេះក៏ហាមមិនឲ្យជារៀមិនបានដែរអញ្ចឹងបានជារៀនឹងហៅថាភ្លើងដែរវាដុតរាងកាយហ្នឹងឲ្យទ្រុតទ្រោមឲ្យក្រមគ្រាបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងក្រឹបក្រឹបក្រឹបយើងអត់ដឹងឯងដឹងឯងយើងអត់ដឹងឯង សត្រូវនឹងយើងមើលថាខាងក្រៅវាប៉ុន្តែអាចរិយាកំពុងតែស៊ីវៃយើងស៊ីរៀងកាយយើងចិត្តវិញ្ញាណយើងអវិជ្ជាឲ្យវាត្រុតត្រោមក្រមគ្រាតាំងពីលោតហក់តាមចិត្តបានរហូតដល់ត្រោមទៅត្រោមទៅយើងអត់ដឹងយើងឃើញតែការខាតបង់របស់ខាងក្រៅឯងប៉ុន្តែវៃដែលយើងស្រឡាញ់វៃក្មេងដែលយើងស្រឡាញ់ខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ចេះ ឧទាហរណ៍ថាយើងទៅតែអាយុ20ដែលពេញស្រឡាញ់ខ្លួនណាអាយុ20មើលកញ្ចក់ទៅសមរូបសមរៀងឡូតានណាផ្ទះកាព្រៀងយើងមកដៃយើងខ្លាយជាអាយុ70ឬក៏យូសអីមកដាក់នៅក្នុងខ្លួនយើងឲ្យយើងប្រែទៅជា80មកភ្លេតហ្នឹងມັນនឹងថាយើងខូចចិត្តប៉ុណ្ណាទេ นั่นแต่ยังโคจัดปปนาเต้นั่นปั้นแต่ดอลลาร์ไปซีมดองติงดองติงดองติงยังจำดองติงดองติงยังยังผลิตยังผลิตเวงเกี่ยมวยนั่งเวงนั่งตื้อผลิตโจเวดอลลาร์นั่งตื้อเทอร์แกงไอเดมินไปยาวไฮเนี่ยเดมินเวจ้าเปอร์เซ็นต์เบอร์เตอร์จำนายอุติฮอร์ธาจำนายขนมหมักไข่หมักปอนดอลลาร์ ដើម្បីទិញថ្នាំម្យ៉ាងលេបទៅឲ្យឃើញវៃ20រហូតវៃ30រហូតអីប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំថាក្នុងលោកនេះមិនខ្វះអ្នករោគលុយទិញទេគឺមិនខ្វះអ្នក
rồi lời tinh nằm bay ra sao vậy nâng tệ để cho nè vậy nó cứ sầm khăn á có vấn đề sầm khăn dạng ná tinh chất dạng ná chiều đi cứ cả còn long tư này rùa bật thô mà khắc nâng á rùa bật thô này mà thôi được cái long tư mà khắc cả thay đổi lót mà khắc nâng cứ cầm bông từ phu dương cầm bông từ rôn dương ở trôm trôm ở cầm tre pi mà thay từ mà thay hỏi không miên nôn na mình nè một thành nia tha ở nơi từ đại là bàn này rồi ở từ lọc không miên chiêng bàn này là na mò sơ sao dương thì dương không miên chiêng vị ấy chỉ đam nâng nâng việc cần à mơ thơ hạ đôi chỉ không miên như bên tai hàng khăn ông cùng phong tịch cha hai ngày ní cứ trâu tịch cha chiêng mà sao lại mình to từ tiết mình miên sa mình nè cái đấy priem cái đấy tê và đa cái đấy mía cái đấy prum cái đấy rứ nè na mui khăn ông lộ chỉ nè thế nia thả rồi bỏ đại miên sẽ cái đấy chư chập chỉ thầm mà đa cùng chư chập lời được chứ này để bà lấy thả chia thị thầm miếng mía chia thị dị cứ thả rồi bỏ đại miên sẽ cái đấy chư chập chỉ thầm mà đa cùng chư chập lời được chứ này nên từ chư cứ chư hai chư minh chư chỉ mốc chư thị chia chư tham chư gặp bè về rùm tứ rùm dân miền tận nẻ chư tận nặng các đàn các loại khác biệt toàn chư đâu vậy nè miền tha ọt chư các đàn này mình toàn chư vẫn bao việc tàu chư chư hai bao mình chư đời rốt của chư đời ca biệt biên chư đời ca ba thực kịch nè ba thực kịch nốt lệ bị lơ ti cua rư cổ một đai một chương đời ca nghe đại dân khoa ca prong bây giờ đại tập bạch một chư cứ tàu để chư còn nặng chư nó cứ tàu để chư ế dân chọn lựa chúng ta đã chấp vào bên cái chạm tham sự vật sự vật nó chạm cầu thế này và là cả nạ chư nó không biết bị nạ hàm bán này cả nạ chư nó cứ chỉ cà bứt đại cà là miên bạch chay ở chư cứ chữ chạm cả nạ tham sự vật anh nó mới chỉ riêng cả nạ xe vận tải không cả nạ đại chư không biết bị nạ hàm bán đại cà chư hai bàn tổ tham sự vật bơm toàn chư tổ sự vật mạch vì lên đại dân chọn đọt mình cái chạm sự vật muốn này nó chỉ riêng xây tiết bất là sức khỏe nó có nó tự chữ đấy sức với mình đó là hiểm thọc đỏ thầm mình đấy về xu thà sức nó sức cái phần đỏ khăn bê bà lấy nó tự chữ họ là chữ nó chữ tiết và chay về tự chữ cứ chữ hai đôi chầm ngư tầm cạn xem xem bê sầm rạp xìa ba nè chầm ngư phần tài bê cứ chữ đấy bê mình ti bê mình men sầm rạp đi tại vì chi chun tu tự tê có sầm rạp lục được tơ sầm rạp đấy mình thì tham ấy độc tơ có chữ này hai chủng ngư tầm cát tầng ở ni cả chia thị tầng ở ni miên là nè mà nè sa mà nè cái đấy priem cái đấy nè cái đấy một thể nia của mỗi chữ mà lại vậy phần đăng nó dương đối hạ đăng mà nè đạp thức được đăng đạp thức được trẻ đai vấn đề mình cho đăng nhưng cơ thể ọt trẻ thế bây giờ chư dương tổ đồ bếp nhưng chặt tục thả năng đăng còn bá vì tổ bết sầm rạp xìa ba lấy bất bạc quạt chẳng vấn đề bê để chư dân tờ rô xây xinh rưu cổ khai mình ôi chư dân tờ bón xoăn xây xinh ở nâng đây mình đăng bọc bạc hại này cả chư chìm ngư từ cát với cát bị căm với cát bị ủ tố rụng chlong cát bị ả ha cát bị chật bỏ dân chẳng cà na chìm ngư với cát biến sầm một thàn bỏ vía bởi tu chỉ dân cà phía nơi chìm ngư tầm cát cơ dân tự rốt sự một thàn bảo vệ đại bởi vì cao bị chất tự tập xịa bảo chất mình stress chả ơn mình rình nhằm rình nhau chả ơn nằm ở khoa khoai rồi hồn đây mình lỗ cao chìm ngư bởi cao bị hát tự mơ rộ bọp à hà bởi cao bị chìm ngư chlón bởi ai cao bị ban được chìm vẹn ma rư cổ hai chín là nà may cái nếp về miên cả lại để tự tập mơ chẳng hay bảo vệ chì bị bạ rồi bỏ cắm nâng có tự tập tù xoal thà làm mình ạ chia ba bàn cứ theo thì có sang cam đây là o là o làm bây ấy cam nâng về đa tu chỉ ôp tham và cả rồi có chỉ ôp kia tất cả nơi ta bị nông nâng tất đại mình ai nhận ná một đại cam ở dân bàn thì biết thà đại cam miến vấn đề cam đại cam mình miên là na mình nè một đại ở dân bàn này ở tu giang miên rương chịu tiền ho niềng rô hiện nay cao sài pin khuôn hay còi máu niên có bụng pin của sao là cám sập để chia sải nứng vì mình men và son nứng máu sốt phát chi ở niên chia sải tay tay của sao là cám thắm mây rồi bỏ niên nứng vì chỗ tư đặt nơi bị bạ rồi bỏ cám để từ ao làm mỏ nứng
vì bạn cầm thay mấy bị nóng này đại về châu tới hay bây giờ để dây bị lệ cả nè vượt chia xa là tớ có khơi thà niên đứng sừng ngóm về ọt bài như ọt phơ ca ấy chân tớ à sợi nông rung khlu lăng chật chật chân tớ vượt căn tớ làm mò lăng phần đập bên niên đứng tớ phơ sực đây là o tớ bùm bao và song tớ phơ chân han phơ ấy bệnh như mà ngày chân tớ bị chân chiệt bồ đầu bị chân chiệt bồ tớ ngủ tớ cọ sabu yu yu liệp nam ấy phong tớ có chia đó anh đang bị rung xong chân đáy cầm lăng chất bị nông tớ phong phần đây anh nam mày dạng ná bây giờ dạng ná tại bờ lầm bọt nâng về trời chư hết chư ấy bây giờ mình đang thay về cao bì nà mùi ôi bọc gọt đấy bị cam, bị chất, bị à ha, bị ổ tộc ấy chân còn đây dạng ná rầm bọt để trời chư khá nè à hàng bàn tế khá nè mọc lông khá nè mọc khoát mà nói chư bàn tế chỉ rương thơm mà đá chân chân bình chị ôi chứ bác thà dân lư bà nà mình bọc gọt thay dân vô lê bây giờ nâu tới xong mong vò có pin ảnh đi, pin ảnh nô mình ôi dân chư, mình ôi dân miền rô, cùng ôi xây tự bọn đàm chư, cùng ôi dân chư ấy nó sẽ tự rương mình trở vẫn sẽ đáp tức tha, chư nó rương thăm ở đá sẽ đáp tức đôi dô đại bây giờ thà, dô tha, ở bọn để trâu chư, về trâu thì chư, bố vì miền hai trở bỏ vía, về tôi thì dô bí sử một than bỏ vía mình mên, miền chùm nư ấy khóc, thằng ấy khóc khai nông ấy chư ấy chanh cho hạ năng năng về mặt trời, ban chỉ bệ sanh sam put bệnh chia hay tập việc khmer là na chuyện nè thần nè rập ruộng ban tê cùng thà lai mình nốt sầm bay tê vật đá nó có ham mình nấu chư ban đây tê vật đá ớt chư bên trong vậy đó một thần nè tham mình nốt sạch nhớ nè tham mình đá để mình riêng cay ruộng nơi đợi bay tục nhung chầm nay cùng ao chư nó hôm nay tê vật đá có ham mình nấu chư ban tu tê vật đá trong mình nấu chư có trâu tới chư đây vì bồ riêng cay dương về cao pi hà កាលពីរបស់ធាតុ4នេះដែលវាមានការប្រែប្រួលជាធម្មតាមហូបអាហារដែលយើងបរិភោគហ្នឹងឃើញទុកយូរទៅវាប្រអូមវាជូរអញ្ចឹងទៅហើយដល់វាផលិតមកជាសាច់ជាឈាមយើងរឿងអីវាមកប្រែប្រួលវាប្រែប្រួលជាធម្មតាអញ្ចឹងព្រោះយើងកើតពីរបស់ប្រែប្រួលកើតពីរបស់ជារីមហូបអាហារដែលកើតចេញពីដីពីទឹកពីភ្លើងហ្នឹងគឺថារបស់ហ្នឹងវាមានជារីស្រាប់ហើយដល់ឥឡូវខ្លួនយើងហ្នឹងរាងកាយរបស់យើងហ្នឹង เวปลัดเจ้งปีរបស់ប្រែប្រួលនឹងសួរថារឿងអីមិនឲ្យឈឺມັນអាចទេវតាមានព្រមណាមកកំណត់ថាកុំឲ្យយើងឈឺថ្កាត់បានទេបន្តទៅទៀតມັນមានសាមណៈក្តីព្រាមក្តីទេវតាក្តីមារក្តីព្រំក្តីឬអ្នកណាមួយក្នុងលោកជាអ្នកធានាថារបស់ដែលមានសេចក្តីស្លាប់ជាធម្មតាកុំស្លាប់ឡើយដូច្នេះអស្លាប់នឹងទៀតដែរ បងថាអត់មានយើងជាមានក្នុងពិធីកម្មផ្សេងផ្សេងគេណាយើងថាស្លាប់ស្លាប់ធម្មតាប៉ុន្មានតែយល់ប៉ុន្តែយល់ឲ្យទៅដល់សភាវៈពិតថារបស់ត្រូវស្លាប់ហ្នឹងវាត្រូវតែស្លាប់វាអត់មានប្រសិនបើទេវាមានប្រសិនបើអញ្ចេះប្រសិនបើអញ្ចោះអីទេតែវាត្រូវស្លាប់ហើយស្លាប់ហើយអត់មានប្រសិនបើទេហើយ នៅពេលដែលសេចក្តីស្លាប់មកដល់ហើយអំណាចទេវតាមានព្រមអីក៏ទប់មិនបានដែរដូច្នេះការដែលយល់ដល់រឿងធម្មតារបស់ជីវិតហ្នឹងវាកាត់បន្ថយឬក៏វាធ្វើឲ្យអស់ទៅនៅសេចក្តីសោកសេចក្តីខ្សឹកខ្សួលទុកទោមនោះព្រោះហេតុតែការស្លាប់នឹងវាត្រូវប្រឈមមុខនឹងខ្លួនឯងក្តីឬក៏ញាតិជាទីស្រឡាញ់របស់យើងក្តីហ្នឹងចំពោះសេចក្តីស្លាប់និយាយពាក្យស្លាប់មួយម៉ាត់នៅណាក៏ដឹងដែរព្រោះគ្រាន់ថា តើស្លាប់នឹងមានឥទ្ធិពលយ៉ាងណាចំពោះយើងឬក៏ធ្វើឲ្យយើងគិតត្រូវឬក៏គិតខុសវាតាមចំណេះដឹងតាមការយល់របស់យើងរៀងៗខ្លួនទៅទៀតរហូតដល់យើងគិតថាកុំនិយាយរឿងស្លាប់នំឲ្យចង្រៃអានឹងយល់ពីស្លាប់ធម្មតាអត់មិនយល់ទេបើយល់ថាស្លាប់ជាមរណៈធម្មមហេនេះមរណៈធម្មមានមីយៈនេះចុះដល់យើងគ្រាន់តែនិយាយពាក្យថាស្លាប់មិនហ៊ានញ៉ៃផង ខ្លាចវានាំតាមមាត់អញ្ចឹងតើយល់ពីសេចក្តីស្លាប់តាមសេចក្តីពិតទេថាអត់ទេដូចខ្ញុំតាំងពីនៅជាលោករហូតមកជាកុហកខ្ញុំនិយាយតែរឿងស្លាប់នឹងរហូតតែជិះយន្តហោះខ្ញុំនិយាយដល់ថាអាចចុះដល់ដីវិញអត់ទេខ្ញុំនិយាយតែរឿងស្លាប់នឹងរហូតប៉ិនអ្នកដែលមិនដែលនិយាយរឿងស្លាប់នឹងស្លាប់មុនខ្ញុំមកកណ្ណូឃើញទេបើវាមិនតាន់ដល់បច្ច័យនៃការស្លាប់ទេវាអត់ស្លាប់ទេ
hay bởi vì đó là slap hay vì slap hỏi tôi giang đôi ở phục bọc nhóm chẳng còn sọc miên sừng kriêm tì này có tớ đây sầm mày này có sừng là có tớ sau khá này tăng bì còn nó mê là hột màu rồi bột bột màu có từ có pram từ ấy ấy nó từ xanh là bố xanh ấy nó rồi có pel đại Việt Nam cho màu cái bánh kia bột bột mà khang Việt Nam mà khang nó còn nơi cả đá bánh trâu là tè còn còn nơi cả đá ở đây còn từ co pram về cái plong crop màu rốt châu tôi trong xe đam châu bạn sẽ có trung bình luôn cái slap ở có đá trâu ấy có cả miền muôn cà phê xảy này có thể ở đá trâu lục buộc để xa crop để xa chùm rông để xa ấy xong bên tới chơi có từ không sao mò được hôm nữa bờ lọt chương rồi lọt đầy ấy để xa được có luôn ta mà chúng ô tròn xe nó là nâng về từ đời xa cru đời xa ấy thế về tận nia chẳng vẫn là mình toàn đó về slap slap về từ co pram từ lọp một vinh một phe có slap trong ở có đây nè đầu về còn mình từ cái lại về tận nia na đã thở bồn cho mỗi nhóm nâng ở quạt rồi nâu sọc sầu nâng đầu về thở slap slap à thấy nhé chẳng biết là slap thầm mà đá về tôi ta mình chui chỉ bỏ nâng sực đấy slap rút nữ ở ban là ở bên rút ai bảo vệ từ slap có mệt mau bị dân thì vậy rồi còn mau bị hẹn đi bị hẹn nốt bờ sân bao nhiêu chơi mình cho bờ sân chơi cho mình chơi à, cứ thom mà đã nâng bàn hai thời vô bị dịch đấy slap hai thời slap thom mà đã bộ phút bờ riêng hay bờ riêng tiếp bờ riêng nắng bờ này dân cực hai đấy bàn phong bờ riêng là bờ riêng nắng tham mau bị dân ở vô vị thi cam tiếng lai bon son tiếng lai là hốt đồng miên và đáp ca phía khuôn tiếng lai màu bì mình dô bì sẽ đẩy slap theo việc cá bởi hai bánh dạy khăn nơi bì miên phải cháy đầu ốc phải cháy với bởi lột chấp tư miên sẽ đầy mô ốc bởi thông bánh dạy khăn nâng chiêng cầm chật ủ tổ hà nông tế và là mùi tiết bình chóp bởi bỏ đầy là miên là nè thật nhẹ bàn chẳng slap ọt miên là nè thật nhẹ bàn ấy ná complete luôn complete luôn thật miên nè thật nhẹ tế cũng tha lại mình luôn tề và đa prum có mau thành nhiều giữa ngọn bàn đai của ông prap chẳng ấy cũng an ấy cũng an rừng trầm tâm mà ông cái đẹp mình được đôi khi là cà phê giữa mỗi slap bàn mà mùi tiết mình miên xa mình nè cái đấy priem cái đấy tề và đa cái đấy mía cái đấy prum cái đấy rứ nè nè mũi con ông lộ chỉ nè thế nè thà ba bậc cam từng lại ná đã bậc cốp đau sẽ cái đấy sầu mong phở ở miền phục thầm mấy bởi bất tư mùi ẩn lơ đau dịch ở đây cổ vòl cổ vai miền tục dịp hò nằm ở miền chiết chế rìa mà rãnh tỏ tư vì bạc rồi bỏ cam tiếng nút cùng cao tất lời được chứ nè mùi tiết trong cổ rõi này xung khăn vì bệ bọn nâng khuôn tì bân khuôn nâng ai bởi cam miền hỏi ham vị bạc mà nói cao tất mạnh bàn bà cam miền hỏi nom mình nói cam nom từ căn phục tham mây cầm nợ tham mây có mình miền đài mình miền tê và đa miền prum na miền ất tê bốn từ chặt trái đầm na vị ba rồi bỏ cam bàn tê thấy nhé cứ chỉ ca vị vọt tới thì cam đừng phò rồi bỏ cam đừng phò rồi bỏ cam cam miền là chặt trái bán cái vị cam luôn với chỉ nẹp phần lật phò tê chứ ba lo hành chứng mình bà có thể dân đi dây rõ thay vì rừng cam phó lưng vô lệ ôi tập bưng ôi kê rộng đó cam phía ôi nâng miên đây thầm mình vô rừng cam nâng ai vì bà rút cam vì chạy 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 khuôn vi hai tại hẳn là miên cam vì chạy chạy vì bà hai vì bà biết có mình khó chạy hai rồi bỏ việc đài chẳng bàn được nông bà kia thà mũi phó ông trả thà nè ơn tà lịch khê nè xâm mút tà mạ chê nè bà bà tà năng vì bà răng bà vị sang nè vay chạy tẩy sơ chạy cà tập bà tẩy sơ dạy trả tẩy tăng nắp bà xa hai dạy bà bà kà mạ chẳng bà miên bạp thơ hỏi hai nộp bêl đà vị trừ ỏi phỏ tu chìa tờ nơ lửa kà nè hò hò bán đi sạch xa lạp ấy mù hò nè ơn tà lịch khê xâm mút tà mạ chê tờ nơ khăn xâm mút sạch nông xâm mút miền trầy miền cà đàm bác bà ta năng bí vợ đấy bác bà răng bà vây sang từ nơi có nông rung phân nùm của hề phân nùm sạch lợi đầy ấy tái bờ bác bà cam trở ở phòl hói
mua thả lơ bị phục hành đấy nên ti nà mũi đại rúi ông phí hoa này bà cảm mân miền lại ban bảo ông này dây rương năng miền bị khó su thật tháo miền bị thi ấy đầm bấy rúi chạ hoa này bà cảm năng bàn tế ông thả miền tại ba nhà hai dương rồi ngay được không xã hạ cùng dương dương chết để thơ ôi miền bị thi rùm đọc cam bị thi rùm đọc phi tại kỳ su bộ bột toàn hai thả miền tê thả ọt tê miền này ta bị trở ôi phò lại vì ôi hai ôm nai tê và đá ôm nai prum ôm nai sấy có một mình ai một thể nghiệp bàn đài chẳng lẽ cả nãy trong cái đời này cứ ở dân tầm rong mà lỡ ông bơ cam riêng riêng luôn luôn tỷ phấn luôn miên tê và đá miệt prum ná mau cầm nọt chút chị ta ở dân bàn tế bờ ba trở ôi phò hời bốn quá chẳng bốn về trở ôi phò hời có miên đồn nam mà nè mò ham nữ bốn để trở ôi phò bàn đài bản thân bây giờ mình vô bị ít đi bộ rồi bảo cảm tế dân kia bình tô kê mau pi nè đi ham dân mình nói bàn đi nè nút ham dân mình nói bàn nút bôn dân bên mình cướp á ban bên mình trời bàn đúng bên mình trời bàn dân bên khơi thành là tô kê ham bên đập pê kê ham bán dân sập vần tu bay kì thì biên biên dân chẳng mấy kì ria răng dân chẳng mấy cổ dương nâu tới chùm nè là hốt đó chốt chê dân bên quên chỉ muốn nè luôn ai và cài năng tiệt tế bảo vệ ba oi paul với những comment chụp chơi rồi tê miễn tê clang bữa nay cái đó ẩm nai và hai bữa mô cái liền nó đâu tới chào cái tay cái tay cặp chạm lục bàn cái nhá dương mình men mình oi đầm lấy để cá khát khom prang prang bắt chụp bón tê có phần tay bị ác sai khnề cái này ác sai khnề đôi uý bị cha máu đôi chụp bón rồi có ba bị buồn máu rồi chi tức đại dương đã rồi ngày nấy để đôi chưa cầm lắng xiêm bao dương nấy đối chỉ chi nâng tức rồi có được xây ra xây dựng dục đại vì come together về mau chìm nguyệt nên đầm bay áo rồi cái chuyện nó đọc ban lọ chẳng vẫn tới bao việc bụi sạt hái tụ bay chi lọ tức lọ câu việc tự ở rồi đại chẳng sợ rộp máu cứ quay với coi chỉ cả bật chẳng sắc xa bị cả bật cứ sắc xa phi chỉ vật rồi bỏ luôn ấy đại là bật tới tam hai rồi bỏ viện đâu hơi dương ruột nâu chỉ mùi vía đòi miên mà đã đấy từ tua scroll tiền kia sốc tiền kia tục tham đà đòi các miên nồi na không lục ní non mơ nâu sực đấy sốc sực đấy tục ao dương đòi tỏ tế cáu bị cá sặc xá nâng ca chìm ra ấn ca vô đắng nâng không chỉ vật ra bỏ dương riêng riêng khuôn sông nam sắc lìa nâng chìm riệp lìa ai mùi tiết nít mô sọc xà môn xôm cổ rục chùm riêp xua lục rú nhóm miên xùm nụ mùi chong xua lục rú nhóm tóa tăng từ miên cầm nít nâng ả rộm rồi về kết ở vấy đáy mình tùm nôn rường nâng mình miên rồi dào tràn bề ta cú thuốc đôi mà đách tâm bay rộm ngọt chật nè đại chú mô thả chất đòi át thả kịch chẳng á chúng mơ đầm ná chất kết ra bỏ sọc xa môn cứ đầm ná kết rừng ọt bởi dạo tràn chẳng á bàn về tư rồi vơ rồi về chẳng chất đại chúng mô tha rồi vơ rồi về hói cứ bà con ná thà vía bàn chùm náy tha mập bốn tư kết rừng ọt bởi dạo hỏi nè ngài chẳng bà khơi thà vía sol tha mập bốn xa mẹp tư kết rừng ọt bởi dạo tràn chẳng dù vía mau dù viên một bà ở miền phải giỏi màu chẳng á dù viên một bà ở miền phải giỏi màu cũng ở vị trí tầm miền cầm lắng từ kết rương ớt rõ giao nè nè dù một phở ấy khá dù một sắc xa riêng sốt bị chặt bò dương nâng riêng bì chỉ vượt bò dương nâng ở school cái giáo chặt ở mở bởi vị trí tầm kết chẳng nè nè đòi bắt đám sắc xa mê riêng áp bị thòm xa mơ để miền được nông channel YouTube sạp hay riêng mê riêng tăng vị đám tới nâng miền nè về là vừa là về chán vô pe mà riền ở school chặt nắng ở bàn chế bà còn tại pe để dừng riền là bị thòm nắng bị men school để chặt thế về tập sắc đại chỉ cương xong bỏ chặt nắng có miến có dừng đắng rồi rub đại chỉ ti chìm rô có bỏ chặt nắng có dừng đắng tiệt chẳng dừng chín trăm mà vay cả đói thay ra sao vay cả đói dừng trở từ vô pe ở bàn chế bà đội dân chỉnh chăm cố dân tàu scroll cố dân tàu scroll chậm nấy là bỏ cổ và xanh bài dân thì
chăm cố dương ở đại school cô đang chẳng mạch tế thì ơi tôi đặt cô máu cho lõm tôi đặt cả bảy lưu tôi gặp cô miền này những cái bàn bị chạy ấy chứ bác tôi đặt cả bảy mà cái khó chất đôi khi chẳng đài tôi chẳng nè rụng ngọc chất này bàn rụng ngọc bạch bán bây giờ mình school về phòng tuôn viên bạch bán bây giờ mình school về phòng nên là đôi khi bằng hát khla và hát tao ấy dương cứ thật khla tao và hát bán ấy nấu bếp đây kì chê thì school chứ bác school pi chùm non chùm nô chất bao vi school pi ổng nai bao vi chứ bác ấy cái pra vị thi xa ai bằng hạt vi ở lên pa hero lôi bàn rồi nhé nên tay dương đại school vi phóng châu tập và hạt những chuyện này vi ấy chất đôi khi nè cái na ba mình school vi chứ bác đây hay trong tập bằng com tập group group với nó group bàn đây vi phải chi ở dương tập chụp năng say mũi say tiền sùng bay tại rương bạn để bạt thua nó có đôi khi nè đài tê tới tê tới tới rồi bạn để bạt thua bay đồng ngọc chật chất năng viên nằm dương ở từ cho hướng ai xê mùi tiệt man tại bàn thua thế này khó mùi tiệt cái lại cho năng rương bạn để bạt thua đằng tiệt cô đang đang scroll chật phẩm bạn scroll chật tham mạch phẩm đây này ở riên trong bạn để bạt bắt đầu ấy trong đồng ngọc chật bắt đầu ấy từ cho ở rương ngọc chật nó chật đây này bị chết ngọc vì khả năng tàu như ở rom mùi đó cụ thể hơn nó không sẽ mát thị chứ nhưng như thế chật ngọc hay là chăng còn là men tên tới địa thật ngọc có ăn men vô chất đại ngọc mình clean clone thế nó không sẽ mà thị bây giờ para là chất biển nước ngọc ngọc bóng viêm ngọc thế tại ngọc chất nó cứ ngọc chạ kỳ lẻ và nếu ai nó dùng mình đây khó nhưng cứ thả chất viêm mình là vơ là vi chất năng biển nâng thân nó như hào thì chất ngọc ngọc nó dương sầm đau tại tròn về nâng về nâng về là ói về chậm nó không ở rom na mui này bọt và cam mặt hàn chân tớ về là o thẳng nâng nâng con xua thể chật nó thưa ấy cả à chật ọt cực ấy nó thưa ấy cả à, chấm xù u ti ho tha à lâu dương coi sầm mà thấy miền say chia ở rom mui ọt buồn màu u ngọc xua là chọn mua xua luôn tôi ta à xua lưng vô tôi thấy cái trình mà quấn viêm cao tam phân ấy tam thì chị tam chỉ mau tam đạt cài tiết chụp cái chê tiết vì mình có hoa cả hai tiết con trẻ buồn mong ngọc chân nó vừa là mạch về khẩn ót cả rương tập vẫn năng thì dương thọc định lộ chân đại ta miền cực ấy đôi khi nè thì dương định ở giữa sọp nó chân đại ọt và màn màu nâng chân thật còn là quỳ bàn dù nó vô màu lòn cái này này màu uột cái này này thấy nhé anh đang đưa xa ấy ở riêng bà để giặt complete thằng bà để giặt cứ chờ base tại mình riêng bà để giặt bà để bắt ở trâu thì hai ba mình miên bà để bắt trâu bà để về cứ ca sầm rách trầm trâu nó có về mình không biết khám miên này hấp thế chân đầm bay rồi ngọc chết tụm nôn ấy lơ bị bệnh hà bị bướu chết chỉ xong kha là thua chỉ xong cả tạ thua dương tôi rụng ngọc về là mạch bầu về là bỏ cả bị bị chảy bịa dương dương nó không yên phong với miền đại dịch đây bạc cản nhé còn bịa nó bảo bạn sẽ đáp nè riêng tích bàn dồn hay đó là dồn tới score đầm nào bảo việt tới dương prao về ban chưa bị giáo đôi dương tụt cho nông bị phục lộ mình bàn dạng ná tụt chất mình oi kết co mình bàn dạng nục tụt mê từng mua mình oi cho bọ bọc mình bàn dạng ná tụt chất mình oi kết co mình bàn dạng nục con tải rồi sân bay kỳ school thả mê những vị miền cho giờ thò mà đàn chẳng khi mình tụt cho thì còn tay cái prao cho ở ban chưa bị giỏi bình chất đôi khi nè miễn vì thế na tụt tụt chất mà nói cất bàn thì tụ bay chỉ chất nơi không sa mạc thị có đôi có chất việc cất đài còn tay việc cất tụt không à rom ta đài việc nấu ta cất chất năng việc nấu ta cất miễn chất na ọt cất thì những tháng thôi sa mạc thị có chất ọt cất miễn chất na ọt cất thì mau bị ọt coi chất đài này dễ thả chất ọt cất
còn tại khả năng nếu không xả mà thị vực hạt nhồi nhồi tứ chất việc kết từ không rương từ đài là vẫn năng u tề ho thà tam tầng hàm trên châu chân tứ chất việc kết đo hàm trên châu chân tứ chất để nát đoạt kết với nó ta kết còn là kết nó không tầng hàm đường này đấy nhé rứ thà vô ở rom đi và cam mà than nam muối một bò để cắm thì bạn thà vây cả sân chia cả sân ấy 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 với kết ta ô chất năng chất ọt kết hay chất với kết kết ấy kết rương năng kết à rương bắt đầu tàu nó về đâu ta kết năng mình chất ấy nãy mình kết chân tạ thiệt năng phải là kết dân bà khai máu thái chất chất năng ai được chứ nế miên vị thi tục chất mà nói kết tế rắn tại miên vị thi bà chất ở kết rương để miên phải giỏi bàn được chồng lực cho mình nhớ lùm hoa này mình nói miên cho bọn mình bàn vấn đề ba kỳ score cho bác kỳ chế pra cho bạn chúng ta kỳ pra kỳ sinh đi để xa cho thì cái này cho lắng kỳ pra win power thường hào thông thông nó ẩm rích nâu ấy nhầm khởi kỳ pra nâng bóng cao chia tham mà bùl nhé kỳ tụ tục cho lấy thỏa thế kỳ pra cho sau đó tam cho bác thông chia chân tới với xuống chất chẳng ọt miên tâu vì thi nà chong mà nói chất cơ đề tại trâu score chất ở chứ bác hay pra chất ở bàn lõ ôi việc kích nó không rưỡng để miên bó giao còn tới cả ní tâu bàn trâu riêng bị chất ở chứ bác còn pra việc bàn chất ní bàn việc kích trở nhưng lõ hơi chong ôi chất nâng kích tâu nà tâu nâng kích tâu nà tâu nâng mà vâng chẳng đề lực lực à chất rồi việc nâng hơi lõ còn tới nộp bây giờ chất là viên chẳng thấu miên à thô là viên tam chất tiết cứ sở tệ năng xam và trẻ nhẹ để tôi chẳng ra với rưỡi đăng chất của phung của khóp đôi ấy có đăng thật chất của khóp năng chất của khóp đôi ấy có đăng chất năng năng này chẳng bàn chất năng đôi chỉ xế sở tệ xam và trẻ nhẹ sở mẹp tam đan chất đôi chỉ nấy xa là thầy thế nhé năng xế a trên nấy đài vất hát là o hói mình men xế a trên nấy đây tầm mũ ọt đá thì cứ chỉ xe để rốt bàn lươn chiêng lươn hay tròn plus chiêng xe đây mình bàn vật hạt nên là chẳng để xe ai chỉ đây để cái vô một tấm xu thể vô à xe đây ở đa mét ở thế cứ vô à xe lươn vô à xe lặng còn tay con tay cái vật hạt xe nâng ao vừa rốt từ tam còn luôn để cái chọn ở từ giang nam mình chặt đấy cùng chọn ao vừa tu ngọc cùng chọn ao vừa tu rum ngọc ngọc chân ở cực ấy rồi ở về cơ tử, ở về rốt tử, ở về lươn tử, còn tế trâu bằng cán sở tệ năng bà nhá đã mấy cục cồn vía, ở về rốt tử tam cùng luôn đầy dương prà thả. Nâng ạ đại prea xà mà xàm phút bà ông trà thả, mà nếu bị khổ tàng lái, nẹ tàng lái cho cùng rùa nữ khôn ông ẩm nai chất, cho túc chất khôn ông ẩm nai khuôn. Luôn nông tin ý cứ sở tệ xàm bà chế nhá đại trầm ràn rươi rươi đầm bấy prà chất năng bán tử tam, cô cả chẳng nhé phần là cả ai cả tự bán tôi để riêng bị chất nó ở chữ ba score chất mình chữ ba tự ăn vật và đói nó đôi nè ở score xe tự tâm xem đại tâm á rút cho pray pro bắt ở lâu anh đi xa mà ở chùm riệp xu lục rú bạn chùm riệp xu nên khi nhóm miên xùm nô chồng xu bờ sân rơ bàn rộp nẹt đợt tây nơi tam phá đô chìa lối rư cường à làng ca chìa đám đòi ớt đăng mạch chà. Tớ chặt chô chìa ạ tần nề tiên tế lục rù xôm ọc cùn. Vìa sạch nó lờ chật bỏ dưỡng là bỏ nâu cả đào vìa chẳng mến vân ta bởi dưỡng miễn thay ở chê tần á. Thay ở chê tần á nâng cư chì chê tần á luôn. Cứ khơi là bỏ kì chú hình chân của bật mến vân ta. Nông ca đại tổ rơ nâng cư thả mô lệch gọt lại cái khơi chẳng á nà. Bà lên bà lõm ấy có lẽ tốt chẳng tới. À nâng chỉ thay dạ chạy tần à. Chỉ càng lùa dạ. Còn tay bà sân chỉ dường rơ bán đòi tăng chật thà tục ao mà chạy kê. Mình chỉ bành hạ ấy tê. Ủ tì hò thà. Khiêm lợt tam bè huyền ấy là bọc lá kê phlịch nơ khổng vọt. Phlịch nơ khổng vọt. Chẳng vì thị xa đại lục nơi nâng vọt nâng chìa mê chìa prạ chìa rương ở làng ca cả đói cơ lục trâu tè rơ
tục ở kê đài ưu tiên hoa thần lục rơ tục hay lục bạc ca thần lục rơ bàn rục bò còn tế không cạch nâng mình ai bạc thà chỉ xảy thì nhóm khơi kịp xài tam Facebook thơ ập trời chúng ta là dừng bằng hai đường o miền lùi bạc này bắt ôi mì vô ấy chân cứ chúng ta mình mên chứ mà chắc có mò vô ở đây à nông và nó không bình đấy lúc bằng riêng dừng trẻ ưu tiên hoa thà rơ bàn sai co mặc sai cho ơi dương và cà rô mà chả miền nè ná bạc rồi bỏ miền đầm lầy thế nhưng tha miền đầm lầy chứ các bạn đây rồi bỏ nó là bỏ miền đầm lầy à, tham ái rồi bàn bờ bát mùi dồ hay dương mơ từng rụp từng riêng từng bình tông ấy nó ngồi chứ bà chẳng bơ kê tha kê bát kê mờ rô dương dương trâu su mơ là bỏ miền đầm lầy rồi bỏ nhôm đèl bạch nâng chưa rõ bỏ ấy nâng chơi trâu từng rụp từng riêng từng xây từng ớ nâng dân thả tục chật ban chìm chả rõ bỏ mèn chẳng á nà bây dân chạy tập bạc ca hay thọt hụt bạc ca tiết với ớ khả lại lẹ bà ra nâng cũng thân á bạp thả chưa rõ bỏ ấy dân khoan để bạp thả dưỡng rõ ban nâu mặt đồng ní hay rõ bỏ nâng miền nằm lại đài chạy tục ái nẹ đài l... màu nước chảy ở trâu sầm nô sân ban dương bọc quần áo ban đôi mình đôi chân tê ai đừng miên nẹp bầm lòng môi vô rồi bỏ nừng con tay bờ sân chỉ lộ bậc ca ưu tiên họ thân lộ bậc ca bay thay rô mà cha rước cặp bậc ca mà tự rô mà cha ấy rô mình bán à, mình khơi mà cha môi vô à, nâng lộ việc đặt cầm nọt ngay để lộ bậc ca chẳng có lộ vô từ ao kỷ lộ rồi có tự bôi chia và ra tận nạ trái chẳng lộ ăn miên tổ ấy tế. Thì dương có được thế này, và sân chỉ dương rơ bàn hai dương và ca rô mà chạc. Dương đạp bê bay thế này rồi có đạp bê mùi ở tịch đầm bay ai mà chạc mà rô. Ây mà chạc nó chạy trái bàn ai. Và sân chỉ chạy mình trái khu cầm nọt bê dương. Dù chưa rồi bỏ dương tới. Của dương ăn miên chạy tận nạ lùi tận nạ thế rô mà chạc này tại rô ọt khờ nhỉ. Vì thế này mình men chỉ chạy tận nạ lùi tế. Hay bà nơi sử dụng này, rơi hất ban là bỏ ấy kê vô tự đạn nâng phần lý. Chẳng á. Thế chẳng á, kê rơi ban tu rửa sắp cả đôi, kê rơi ban ấy cả đôi kê kê chẳng vô tự tục cả lãnh phần lý, cả lãnh security, cả lãnh xây xây chân tờ hay nè bạc là bỏ nâng kê ưu tê rơi nâu sắp bợp nà mùi nâu đồng bòn chê krong nà mùi, phùm nà mùi chẳng kê tờ rơi kai dạ lại office bỏ phần lý. Rồi kê rơ bàn là bó nâng phía chẳng kê vô tổ đạn nâu nông nâng có chỉ rương lọ mùi đài phần mên bởi lý xí đáy chứ nà nâng bởi lý nâng có tục thay ra xa cái rành lô miên nạ nà màu vô bình ấy chẳng tử nâng bởi dân phần cao tùm lọp mùi lọ chẳng có lọ đấy có mọi con nà rớ lìm lơm chẳng nà màu vô ấy có chọn bàn ấy chẳng tử nâng vì rơ tầm mơ lơ chất tổ đài nâng rồi tầm ở lời chất tất đá. Khi ông miên xử lúa khá khá đá. Bọn bọn chụp lúc bọn chụp tu lúc phòng tới hay bà bọn đánh hay bà con chỉ chạy bán có bọn chụp chạy phòng cho xử lúa thì họ đổi thà ta ở với tới hai thà sông khà tí mũi tí bí cái tay tay này dạy tha nơi bê lên mình một slap cái tay này dạy tha ọc sẵn khả đôi chứ này ta ca ọc chỉ vật hai nâng ọc sẵn khả đôi chứ này tế rứa con dây mà dạng thì tha ta chỉ vật nâng sẵn khả miền này đôi chứ này rứa rứa tế xâm nô tị bấy bà dân mơ tập văn chạc xâm một bạc nhưng khởi anh thả miên trùm nội mối khi hỏi thả vết tình này xong nô xua thả ta ở vậy tới chưa vết tình này hỏi dân ai đăng vết tình này đôi rộng việc nào ta vết tình này miên phần mạng bập hẹp lấy cái nông phần trở xong một bán bây giờ chấp là bị áp vị trí chia bị chạy nó mới miền bị nghiền hơi bị nghiền nó chia bị chạy
nom oi miên to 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 khnia lho chi bchai nom oi miên vetania to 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 khnia tai chi chiet hai to khnia chria morna avichia nung tadal te mo chum nei khnom vot dak nang chang dam bai patdak cheng pi vot dak ta nè bắt đầu bắt thò trời thuê đôi mặt đạch hãy bắt đạch nơi trăng con chờ cho bác mỗi nà ở phần con cập chất nâng xong nâng mô tình yên xong nô bà sợ chứ mỗi môn ni điệp môn ni điệp xong nô tìm mối ở vậy chứ sẵng khà chứ bia bà cái này dựng đỏ tại mùi màu xuân trắng với miền này tràn bà sân bà dựng chọp trên mùi nâng clear rồi có bà dốt đào này giấy viên nâng bệnh chạy này rồi bỏ biển nụ dẫn cho bà đôi chìa khi xa ông lấy chăng ở tiêu thà bà dựng vô biển mùi màu xuân thà get rai tham mạch rai ban chán vấn đề bởi việc xong chỉ mùi nâng preposition để chỉ get off get out get in mình nếp xe get it chẳng tiện sẵn khá nâng đưa khá nâng đài bởi bởi chỉ mùi nâng tiện thả sát nâng sẵn khá ưu tiêu hòn đưa chìa bây giờ hết vấp bây giờ cô tục hào cả prot pra chạ sát nâng song kha chỉ tì sổ lãnh chỉ tục chân song kha cả lại nâng xâm đau tê rộp bò để ọt bình yên ếp xe xe nhận thức nâng song kha lại nâng bên tay bờ dừng chọp chỉ mùi bịa thà à song kha đại chỉ cai cho song kha chất cho song kha miền nếp sĩ với chơi song kha nè sầm đào đo tầng hầm trên châu lắm có chỉ song kha mùi vì tất cả vị trà chỉ song kha mùi tiệt vấn đề bây giờ sai thật tao biết chọn mùi pi viên nâng để viên nâng quần jol bằng hang pi pi để chọn mùi khnề mùi tiết sang kha để miền bịa thà xạ sang kha nâng ạ sang kha rì cả ấy chỉ đáp miền nếp sành tiện thấy nhé bài thà của búa bài thà ấy là này chẳng tức miền ạ miền xạ nó bị mục chẳng tức sang kha mùi tiết nó không phải chạm sử một bát miền nếp sành tiện áp bì chìa bà chìa sang kha ra sang kha tương lai cả miền bà áp bì chìa chìa bách chạy chúng sang kha cái lại nâng rọp vô tại cam này hay lục oi mua bị xe mà dạng tiết hay thà áp hị sang kha cứ tu thô để tạ tay nó bị bả áp hị sang kha vấn là nông tiện nâng lục đỏ bị áp hị chính tục tại sang kha này nhé à vì chia ba chỉ giá sang kha ra mình bàn đã thả áp hị sang kha đây cái nhé cái miền đây chờ đấy tại bởi bởi ông trả thà sạp bê sang khá ra anh ấy chả sang khá tầng lái mình tiền mình nếp xanh chưa đã sang khá lại nâng phải mình nếp xanh chưa đã sang khá lại nâng cứ xâm đáo đó chất chết sạc rụp tiền chất chết sạc rụp tiền xây cả đói ôi ta cao thế là luật cao thế là luật cao thế là luật hát ta sang khá tầng nhé rồi có đôi chìa môn bà rạy nạp biên bà ông thả thả vì vậy thòm mía sang khá ra áp bà mà tê nà xâm bà tê tạ mà nếu bị khó tàng lái song khá tàng lái tài nhỏ tư xôn tư chìa thòm bà đa nhé nẹ tàng lái chô nhăng bà rào áo xâm rạch đòi xì kê đây mân bà mạt cho rồi có miên bịa tiết bà ông thả mà nếu bị khó tàng lái song khá tàng lái mình tiên tay ở từ xôn từ chỉ thòm mà đa
Ta nẹ có bày ba nâu phiếp tiếng ông bì xong khá này màu bì nà. Chẳng xâm đạo đó là xây được cao lột ngọt. Nè ngài, vần tay đôi khả mà thà chẳng bà xong khá năng đọ chinh bì bì ấy thâu tùm mơ bì bì chọp mùi biết thà kì chẳng dạy rương ấy. Nè ngài. Vì miền này trả lần chẳng á. Đôi bì mẹ mùi chẳng. Mẹ, chỉ thòm đá bà thà phá lơ mình á. Vẫn tới bà xâm đau bị lương rùm xung quanh mấy cái hàng mẹ đài ừ. À, hay bình dây bị phâu bà để bạt với cái hàng mẹ đài phâu chặt sọt ở nông ở miền phâu đào thì vẫn tới xung quanh được nông nông xu thà xong khá mùi hay nhẹ đài sạp tới mấy cái hàng thà anh nông xu nô tí bì nâng chân ma bị vô xong khá sân. Chẳng bịa xong khá miền này tràn. Tại mình mình dân dô mình bà nè. Cứ trâu từ mơ thả ta xong khá kinh dễ chọp mỗi bịa ấy. Nâng, dễ chọp bịa ấy viên nâng bệnh chạy này này bịa nó được mà lợi bị bịa ghét chân. Nâng, ghét cho bây dân trai thật tu là một mỗi bản này. Mẹ nế. Chúng ta kinh dễ ghét ít. Ghét ít phải là dô. Dô là tu bà nè. Mình chẳng. Yeah, I got it. Mình vô đây tôi tu nè. Ghét đài. Phần tay vì ở đây thật ta. Cái chồng dây đường ấy. Đi ghét áo tôi tu chênh mấy. Tôi thấy get out. Get out here. Nên tôi tu chênh mấy. Anh phải là chênh á. Thế nhé vì. Vì. Tại cái này bị chọp cho mùi bị hình thôn dây tiệt. Chẳng bịa, khả mai dưỡng đôi bịa bàn mùi chứ. Nhưng khi xong mà năng mùi bàn ấy, chăm đã bàn ta. Thốn. Nên à. Nhưng bằng mùi bàn ấy, đê chăm ở. Bây dưng, bà biết là đê hình chăm, đôi áo dưng đê chăm chứ. Bên đòi hẹn thôn thì đê chăm ở. À, năng đam chê chạy. Khởi nhất phía bây dân lưu kình vậy chứ dân ọt trẻ hay dân xua vô vô biển tù xua à, ta biết đây chám prai thầm ách bây dân prai thầm biết đây chám cứ dân đây rong chám ấy mùi mình chân bây dân vô tập biển năng tù xua xua thật ta đây chám miên đây thầm ách ừ, đây cứ cái giá sạp mùi đá cứ sạc cầm ập hiệp đây hay chám nó cứ vết thình cứ rong chám. Ừ. Chẳng bà hay chợ đầy vua chăm vua năng bàn bàn cái hào thật đầy chăm nữa bởi chăm lấy cái mà đầy chăm này bắn đồng phê vô môn giấy đầy chăm ơ bài bà bàn à, năng ọt à mên đi thầm bà chăm thế nhé đầy chăm ơ mên đi thầm bà chăm ấy cứ ọt bàn chẳng vì Asrai lơ à bà để bọt đầy kinh giấy à, hãy đọc tư dùm nô tí bí tiệm bọn đường song khà dương hai thờ ở song kha ấy vẫn á mình tên tới có trâu đấy tới trâu với mình ở về khai mau chỉ biết biết khai dương gì nên dương trở nên cho biết ayu song kha bởi cái này dương thà ayu song kha về làm ở ayu song kha chẳng song kha cái này nó sầm đau vô ta ayu chỉ biết đấy ọt ọt dễ song kha tu tơ về thấy nhé cọt ở dụ song kha dụ song kha cọt bàn là bản năng chẳng ở dụ song kha nó còn là bịa tuôn này ở dụ cứ song kha cứ ở dụ năng ảnh thấy nhé về sao nó bản năng này chỉ bỏ được vào bịa bỏ ở dụ năng ảnh bệnh chuyện này thà song kha cái lại nâng cái ọt dễ đường cam cái ọt dễ đường phổ bùa cái ọt dễ đường ấy vậy. Cả na cái này dây thả dụ xong khá cứ xâm đau đó chút là mê dụ nâng ai dây đó bỏ mang đi cà ru nâng ai nghe nhé chẳng xong khá cả lại nâng đại miên đây mà nâng ai dụ nông đây cả lại ná cứ nông đây đại kê này dây thả ai dụ xong khá tại bên vô tao dây lại xế dừng dừng dụ ở đây xong khá nó phải thả dụ ở thời nghe nhé chạp bàn đấy chẳng
nên chẳng ban dân riêng phía xá dân dân miền cần lực sản này đôi dân vô bị ấy mùi nó không ăn bọt ấy mùi đỏ tập bị mùi từ xua cái dân dùng một bọ với ngọ bọ thở đẻ đó là prà nó không à anh em ưu tiên họ tập bị concept mùi concept và dân prà tu tới hai tập tu sản nạ tiền bị đại dân prà tu tới nữa bạn là concept nông này thố sầm đau đó là tua sầm coi chỉ tịch thệ xì nên ưu tiên họ tha tam thập địa phân này nó vi miên tề ru với cả là thấy nhé bạc cọt chạm khâu vi miên bạc cọt vấn đề đó khơi than này nên là nút à nó chỉ concept cứ chỉ ca chấp vô chia chia này mất chia chia son nằm mọt này concept lại nó prai ta son nằm mọt của bạn này bất tử dục con sấm tụ prai son nằm mọt nó không lấy tu tới cái sát bát này tại đó này riêng thôi bạn đang thay concept của lại nó cứ prai thay chạm vô bản nhạt chân trái bình cái nhé này ngày trước về sai lời bà được bọn chắc ban nấu pe để kia riêng general english hay kia nấu chạm vô skill hay skill su thì vô bịa pina vô từ riêng thay vô bịa ông lấy general english vô từ prai vẫn thấy cái sấm anh ấy đã chênh đình chê, anh ấy đã chênh đình chê bịa nâng nông đầy chế bạp bị phá hợp xế, nông đầy sẽ được cách kì phá hợp xế vâng bịa nâng vì ọt mình ấy lớp bị phần nâng này thầm mây khá là vâng ta đôi chả ráng cực xòm đôi bịa thở ơn tà rạ tà tê mùi phá thở chẳng lọ ơn tà rạ nâng à nâng à vâng đợt đập bây bị phá ơn tà rạ chết ơn tà rạ mẹ, ơn tà rạ cung mình này xin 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 chẳng xâm nô tí bí đầy xưa tha à dụ xong khà ta ơ hả dụ nâng ơ xong khà nâng dàng mách thật tại nây nâng xong khà nâng à dụ nâng tại mùa vậy ơ hả dụ có trâu ơ xong khà có trâu vì bố kì bàn cầm rất nây rồi bó xong khà cả lấy nâng xa mà nâng à dụ nâng hài chẳng á nâng à tế nông này sến bảo ắt đại dụ nông năng tế đại thật sang kha thật tế đời đời chán bảo ông sầm đại sang kha thật tế đời kia anh đi cha và thật sang kha ra anh đi ăn miếng bẹp bòn năng dụ vậy dụ còn nông năng đấy tại sang kha lấy cái đầu này xây cái đói oai tất cả luật tiền manu tiền sạt tiền phai đầy tiền nôm tiền chạ cầu ba đã bị miếng prai prua cả luật sang kha đúng không hà thà sang kha ra đà mà này cho dân nô tì bay mình về tình nia về tình nia miền này thà mấy hai trời cầm nọt đăng vị thi ná miền bà màn dạng về tình nia chỉ tư tư dân prai chỉ khmai prai thà ca soi ở rộm hay tân là bậc mai dân prà ơi ta thà về tận liền nè nó cứ bà bạ tầm mòn bệnh thiệt bích nông này thố à sợ bãi nó có về tận liền đài bệnh ấy mình mến prà tha lùng bạ thì chân bàn miền tây khác với dân chơi phía xa ông lệ mùi tiết cái là chạm dồn ông lệ về tận liền cái prà bị feeling dân feel ấy muối dân ai như vậy đòi thống về tận nẻ miền bảy cứ sọc về tận nẻ ông lấy cái prao bịa tha pleasurable feeling pleasure đi chơi đấy nè ai cả soi rom sọc sọc sáy sáy sru sru nè nè hay tí pí ha thật túc về tận nẻ đại về tập bạ nông chật nông cài ấy nó displeasurable feeling rồi có anti-factoriness này ngày cứ pê để dân thay chật về tô mà nó sắc xua chẳng yên chẳng all tập bạ stress ấy đang ngon lắm nè nó hay thay displeasurable feeling rồi có tốc về tận nia hay mùi tiết hay thà ạ à, túc khả mẹ sốc khả vệ tình nìa ạ à, túc khả mẹ sốc khả vệ tình nìa nâng
vì màu bịa thả ạ à tục hạ ạ à sọc hạ xong chưa nếu tới chia ạ à tục hả mẹ sọc nên là mình sọc mình tục miền này thầy chẳng mình sọc mình tục hạ thả ạ à tục ạ à sọc hả mẹ tục ạ à tục hả mẹ sọc nè mình tục mình sọc cho lòng tuổi cái này nè mình sọc mình tục cứ thòm mà đà mình sợ bái có mình cả tục miền chẳng ấy thòm đà miền này nè ngay khả năng nó có miền về tận nhà đà hai thà à tục cái mẹ sọc miền thì mình tục mình sọc bịa pi nữa à mấy bạn dân pra à tục cái mẹ sọc nó miền tục phong miền sọc phong miền đây thà mình tục mình sọc hai thà à tục cái mẹ sọc hả rồi à bạn à à à cả đà lưng bị cọp nó không mồ mà dân mà gọi khơi nhỉ không bị chọp hói á phần bây giờ nghe máu cứ mau bị ạ à, túc kháng nâng ạ à, sọc hằng nâng ạ à, túc kháng hay là xóm cái plato gì mua rồi hay ó rốt chỗ nông mua màu nhé anh cứ buồn bật lấy rứa cái dân prao bịa chùm nuốt mùi tiết hà thang upe kha upe kha về tình nghĩa ông lấy cái prao bịa indifferent indifferent feeling nâng vì ở play cái thế à về từ nãy thầm đa different mình play được thầm vì sợ bài play cái đứa có tục play copy thầm đa đó là indifferent về bạn decide cứ thầm vì mình copy thầm đa thế cứ thầm đa đấy nên bây giờ sợ bài của mình men cả tục của mình nó nghiêm nghiêm đó men on về từ nãy thì miền về từ nãy nó cứ về từ nãy chưa còn đà nên à hai sum nuôi chứ mình ở anh ấy như vậy bị về tận nhà bảy, vấn đề ba như vậy ta mình trí về tận nhà chạy chỉ phạm, đòi à tục nắng à tục nắng chạy chỉ pì điện, nè vì mình tục lâu cái hơi nắng tục lâu chết, bầm bảy cái này nè, à tục lâu cái hà thà tục khâu về tận nhà đó tục pleo chất hà ta tô mà nọ sẽ về tận nẻ, nâng từ pleo chất đó để chương sự cực tàn tăng pleo chất miền nào vậy đom miền chữ ấy thế phần tại vì ai bả chất miền ở sơ bộ tiệt phong miền đấy này ngay hay miền tục pleo cái chất miền tầm ở đuông quất cứ tòa lập bạch móng bàn chữ bạch móng bàn chữ mang móng bàn chữ này ngay cứ tha tôi tập bạc phang rồi có về một thai cái đau thì chết bạc tuôn rừng ấy nâng món bàn bia chư mê rô bạc tôi bị chư món bàn bị chư nên à bần tay à tôi mà nó bị chừng ai cái chư đây mê nế bị chừng ai có chư à rương có lon hô hai có chư à rương toàn một đó có chư chư chớ nè hình nhé hay bật thôi để chui chui nâng mẹn chui à tục này hề cứ à chư phô chật nọ à nông nâng à hãy anh chẳng hãy bàn bỏ ông thà ơ kì xua bỏ ông thà ta bật khay na sá rộp nâng miên tục đài ọt bỏ ông thà bật khay na sá rộp miên tục đài cua miên à tục môn cua miên lộ ọt miên mỏ tục đại bậc khai na sọp mình cua miến cứ tục lâu chặt loạn miền này cho tục được cua miến thả tục nó chia bán nó bậc cái đạm mà phán chữ đôi cái nia chăng á nè ngay bậc thầy chlon covid cọ cọ đôi cái nia ở miền rương ở đây giờ bậc cô rương có bậc khai na sọp ở chlon covid để mấy này phù rùp bịa thả bảy ở đây giờ rương có bảy ở hòn nắng cứ bảy ở hòn lâu chặt để miền lâu cay chỉ bảy ở hòn này phụ lục cốt ra men rub lục chỉ lục cốt ra ấy nè cứ chặt đó chỉ lục cốt ra thấy nhé ấy dân ở vô hưởng nắng chùa phong bòn ở chiến nắng cho vậy phong từ lục cốt ra nắng men từ riêng cai nè lâu chặt đó hãy cho rub đi thầu chữ chữ em khinh phong lệ chiêm đại đấy chặt phong tôi như vậy nhé phải phong xong chia về phong dân nó chàn ra áp biệt chỉ kẻ cùng này thôi dấu chả là biết chắc
chẳng bàn sầm đài thua dù chẳng tới bọn tầm rê tới ao rồi bột bầu cờ liền ấy sầm đài thua bà to ấy chẳng đó bọn chư chưa kể có một thợ ôn chư ấy bọn chư đại nâng cái pel bọn thân chơi nó chư chưa kể bà giặt tới đâu bọn ai chúng chư chưa kể nó xong mấy cái nhóm chị bây giờ bọn ta cho bọn ta thả cốt chư đại nên chân ban căn tờ riêng tới bây giờ đạp mình xuống ta không từng phần bọn mấy bọn chư chân đại ọt tới căn tờ trẻ thật là bọn ọt của họ dương này bọn ta bà đại chân nó bị tiền rụp bằng thế nhé rụp ní trụt trôm krom kia chưa thom mặt đa rô kiện nịp thèn chi ti bà chung cho này rô chân ngư ta cắt ấy xem xe hay bọn ọt mình rớ hết á mình chư ta rụp và thôi chốt nữa nè rụp ở đây bọn cô chư đôi khả nè chẳng bàn bọn lơ cụ tì ho lơ cụ tì ho tha đầm bay ở nhà xua nâng dốt á dốt tha tớ túc rồi bọn bà khay nà xa nâng chư túc là biển mạch bọn lơ cụ tì ho bì bruyn đại kỳ bánh trời cụ tì ho tha mân hút bì nét hai cái bánh trời bruyn mặt đào mà nè bruyn tì môi trời chư bruyn miền bực bụp máu chư ấy một á chư tận nắng á chư còn tái đời sau vì miền bứ vì triệp châu tam rồi sai chiêm tới cái đầu rô riêng bình mà riêng cài lột đó bẹt đồn lột đó sập cái miền này đời sau vì miền bứ bao mà từng nguồn bùi nước ngọt sập ấy còn tái sập bùi bứ hai bùi mùi tiết bánh trâu bọc cồn mà nẹt tiết mút bà hai cái này chìm râu bà hai cái này tái ngọt sập ấy thì họ bánh thầu chân chẳng á bên cả lại trâu nó chư ấy chư chư được cái này thách về ọt bự một bụp đỏ màu nghiêng chẳng mạnh mà chư được cái này còn tại vì ọt miên triệp bự ấy đỏ bảy đầu này phù vì ọt bự ban phòng thà túc đại bậc khai na sọp miên đôi túc đại trâu bự ọt bự chẳng tại túc bao vật thôi chôn dương đôi bự để miên bự nâng à rương nâng việc tục hói hay à chất nâng xóm tục tiết à chất xóm tục địch bực vô lẽ nâng à tì hoa tha à lâu kì mơ nghe dớ kì bọt bao dương phương chư ấy chư mô mê bân à chất à nâng mơ nghe ảnh à nâng bực à chọn tục à bà chất à bà ảnh đáy mơ nghe á nhá bà chất đấy định lụ ấy nên à tua khăn tao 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 nó là nó tôi được áp bực về thơ tốt nồng luôn này hiểu nhé nên rứa thà dân của pung tao chọn hô bài dân tớ của pung liên á cái một cái chọn tràn bài vì dân tớ chẳng dân lên bàn hô bài chẳng cặp cặp bè dân nó cặp về rơ cặp bơ về đây đây về đâu tớ liên chẳng chỉ tốt lâu cài còn tớ à tốt lâu chân mũi thế anh em mơ nghe anh tặng khăn anh mình xì cả ba này về đấy sục chất ọt tôi phật tự tiêu không lắm nâng sọc chất đại ngày chẳng hòa chạy về tình yêu pram ở chọp sân tục lâu cái về tôi tập ba cái phát rứa coi chìm ngư biết biên lâu cái thầy mà đòn đây là nát nát không lộn đi mình à chỉ bàn đấy đòi hỏi tới sum bấy thì phải xả mà xả bút đôi ca để tê và tọt và miêu thmo tới trừ và bạt hầm và bạt nó có miên tục về từ nẻ đại hình nhé anh là nát tha và bút che chư nó khỏi được về chẳng đăng tập ông chư ớt bạc bị đọt lên cho đọt vào mùi mà hà phải là tiền là số đó một nâng bà đại nâng bia nâng bà ông đau đau tụt đáp tụt đua là hất là hai khăn mình tên bà rùa lệ bà lô hất tam bà o phong tam bà tiệt lô đò chá lòng từng cả cổ thẻ tư đó là phá lâu tư cổ xe nà ra nâng nâng cả đá phá rây nâng bà ông tư lên hồi mà miền cô nà ram tôi mỗi bàn bà bà non ôi kà l kà lai bà ông xùm ra kì lực chông kà rồi nâng
chẳng bỏ ăn chư ấy tục lâu cài nâng chìa bàn ấy nó à này vấn đề bật tay bỏ ăn ở đây thì đăng cho bà thả nâng vi chì thòm mà đa bỏ ăn cũng nọt đăng thả riêng cài rồi thả cuộn này lời ni việc đô chia rồi tè cha đô chia con rồi tè cha đại việc bãi vô rồi xây mà ôm chẳng bỏ đâu bàn tích tích phở về sân thờ tại bọn mình miên bầm non từ phla con thay mày ấy đài năng ai đó phơi chết về miền tí cứ sốc cô về tận này hay nắng sao mà nọ sao về tận này nè về tận này phơi chết muối hay nắng về tận này đại chỉ sốc sốc nứt và nó chạy chỉ biết là phơi cái hay là sốc cô về tận này à chạy chuyện tri hay là sốc hành tri nắng sao mà nó sinh tri năng này chẳng sốc phơi cái nắng về to là đứt cái đau bao ông sinh được chết tức vừa được chết rồi nhé à ruộng rất khăng tới cái chỗ bạch ao ơi thân nạn thân tới có thù à rồi có từ chợ khăng tới bạc hết thơ máu vòm rùa lơ cài rồi có chọc pua đã thân nam tới có về sang tới có phiêu thà về sọc này đó là sau mà nó lơ chết có về trả rương đài đôi ta tục đài này à à kịch đò rương đào tục xa ngày mình kỳ xa xa tha nhom mơ tục không mình chuyển quay vậy á sao bài chết sao mà nó lụt đầu tôi rõ rõ chỉ đánh chấn o thế tử lôi việc miền ban trộm không khluôn đấy phần là kịch thử ban lôi chấn o thế tử nâng à feeling về chấn á rồi có chật đo ngày ca chứ nức ò nức ò anh hà cột đây là nâng phơi chật có về chờ anh đây hay đo từ về từ nia trong cõi ạ tục mẹ sốc rồi có về khá nâng ớt chai chờ này ta mui ta đã cứ thom mà đã túc chạy chỉ pí sóc có chạy chỉ pí phơi cái phơi chật đào tạo bề khe ní ăn miên chạy vậy cứ phơi na có việc thòm mà đa được chẳng này ngay hãy xua thà ta cầm nọt đằng vì dạng mạch cầu vì riết mạch đằng tôi hỏi riết chẳng hãy ban nơi không chết được sắc mùi mùi nắng và bớt tới đầm bay căng kha vì tạ rồi nạ vì xuất thị nếu không đầm nào này vì ba sa na nóng nó miên cả lại nâng mũi hà đặt căng kha vì tạ rồi nạ vì xuất thị căng kha vì tạ rồi nạ vì xuất thị nâng cứ chia dịch cái đấy bỏ để xuất và bớt tới đầm bay cầm chặt băng nơi dịch cái đấy sòng sải căng kha lại phải là sòng sải vì tạ rồi nạ nâng cầm chặt vì xuất thị dịch cái đấy bỏ để xuất cầm chặt băng nơi dịch cái đấy sòng sải cứ sắc xa tỷ lệ cả nạ cách pho và tọt than bảo huy thằng việt ca là mách và chạy bảo huy là mách vì mình bắt đầu thàn là mạch anh nâng đại lục ở dân riêng là nâng đầm bay ấy đầm bay cùng ôi nâu bạc can thà anh nẹ sốc anh nẹ túc anh nẹ thòm mà đa ôi khơi thà à sốc sốc nâng sao mà nó thế nâng à sờ bái nâng sao mà nó thế mẹn anh để tô mà nó nâng chật về chị yết cho all feeling về chị yết cho all để mẹn dường để vẫn thấy chiên chô tòa tần nâng bán về tôi là dân sắc xa nâng ai rùa lùm đạp này sắc xa nâng miền bấy gần bạc để giạt môn mình chứ nâng à rút bàn bì châu tớ bạc để bạc trơ rút bàn bì bàn phó cứ bạc đế bạc để về nâng chân dân cùng chê ta chưa tam khía tháng bạc để giạt nâng mình ai rút phót tục bàn tê bà rì yát mình ai rùi phật tục bán trừ vận tế chia bà rì yát đài khó cô đạo của bà rì yát miền bầy sự mẹp dân chia bật thuật chuẩn ý miền bì tì mùi à lẹ cột tu bà mẹ bà rì yát à lẹ cột tu bà mẹ bà rì yát nâng riêng bật tu riêng thơ ở khu này khoảng bá riêng rô si nó nắng có miền ấy riêng riêng tôi nói chạy vào riêng kê tớ bàn khai cho khủ thông tớ bàn kê bô chia đó anh riêng vì nè riêng đo là thiên
mình ở đây riêng riêng sao trâu ấy nè nâng à chung cá à nâng đài riêng mình trâu chẳng bỏ ông tha à lẽ có tu của mẹ bà giặt nâng cứ đô chỉ dân chạp bù ở trong cái bà là vậy nè chạp vì có tới việc bỏ chạp chạp dường cảm toàn chế ở sau miền miền nè mà này đó chế hình tích tức là nà bà đào một bán nà bà hẹp một bán anh á khủ thông à anh nâng phải giặt lúc rù tàng lại lúc rù nẹ rù lúc dây rù nâng lúc rù bình đất rư co bình đất rù phải giặt á anh nâng ta chọp mùi chmua nâng anh nâng ai bài chặt ai miên nè chìa rù miên nè chìa rù anh rù nâng ai anh nâng bà bạp xìa bà lại bù nâu nâu chìa con xa kế ai miên rù này nóm rù lạ ta khai kêu kê hay à miền này nó bị tụt trong cái lái nó bị khơi bị chán chuan đấy nè cá nấu lồng ngon ơi thằng mấy đứa xem lồng ngon hiền trai à nó miền này đài à miền này thợ on nữa miền này đài băng à cá sắc xa nó ở ở dưới riêng này ôi nhóm đừng xóm ấy à bị thom ấy đừng xóm ấy cái nhá miền này chẳng ban cha bồ đan để dây tha trong trái ôi sầm lập à cha chẳng ban phải cá vô phơi đốt à cha nâng men là cha mà nữa đấy xây được đặng nom giờ tôi không cứ tịch thệ toàn hai miền nè nè ai hào clay clay à cha tịch à cha toàn à cha miền tịch nó cứ tịch thệ vô kho toàn hai nó cứ ca chọp chụp bẹ ơi chim tôm toàn húi chứ chụp mực chụp húi chụp tơ tam bích tranh bao cả cha toàn cùng một thà ủa là lúc chọc con chọc cháu không hiện toàn bàn này anh nó toàn hát vì tàu dân chân xanh bên tập bê ọc con ọc cháu hái vì mình lẹp xây mùi tiệt à lâu vì mì có ôn ca hơi phụ thông miền Nam vì tàu ông ấy mùi xây tiệt kế tàu ông ấy mùi xây tiệt nên à chụp chọc thả lỡ côn toàn cá cháu bị ói đôi phơi chẳng toàn há bị đôi phơi che đó ói hả ói nắng bên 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 đây thay bên lên trong che bên che đường mùi tiệt là ngày cả muốn cho hướng côn toàn cả đó côn cả hai bên thì cho hướng côn tôi mờm thấy bên cả tiệt mê nát là ngày hay đó du côn cái thằng bạch là vô mùi nhóm ấy mà anh tôi riêng thôi tôi riêng ấy ôi anh cha hay riêng mấy cá đó là cái lại nâng bần tiếp luôn tha ọt chlát tha ọt ai riêng mà anh nâng mê nè cậu sal vươn Buddhism chúm ràn bố lục trú ta bèo rõ hôn tàng lái miên bèo bột chết đám về lục trạng đăng ta lục cắt bạch đạch chê tử sập ọt bần mán hay nâu sal bần mán tam à tham à thọp đằng mốc thả pe lộc tra chỉ bèo rõ hón cứ chặt lộc ở bốn ở bạp hời tớ bờ sân chỉ nấu bốn cứ nấu tai ẩn tu tới khnông lộc đỏ đài nằng hời tớ sau phần nè chế tơ sắc chỉ tu bốn đài tế bao chỉ tu bốn tớ bèo rõ hón lộc cắt bạch đài đài rứ xôm lộc rú meta chui bọ sai đời sự đại ẩn lộc rú rú chấm ngon lấy à tham à ngon dù hời cái này sao thuộc ở bộ côn đây tu chưa tự sắc từng ở đài rê hà rò hắn bàn eliminate bàn eradicate ở lẽ đặt chưa sớm một chết nưng từ tại pu ác có sao lại chưa tự sắc đập buồn nè chẳng nghe tên vì pu ác có sao lại chưa tự sắc đập buồn nưng vì miền chia tại mùi từ ác có sao lại chết nè hay đòi lại chế tự sắc cầu bị nu vì ai miền chiết đo tự bày chỉ có sao là chiết có bán chỉ vì bạc cái chiết có bán chỉ kệ để già chiết có bàn u tề hoa tha sạch thiê chế tự sắc mùi sạch thiê nứng cana việt ca chỉ mùi cổ sáu với chỉ cổ sáu việt ca chỉ mùi vị bá với chỉ vị bạ việt ca chỉ mùi nâng kệ để giá với chỉ kệ để già đối chứ nè sau bản nạ chê tật sắc nè đại cao chỉ mùi cổ sáu sau bản nạ chê tật sắc nút
mình miên nó không bật tẩy lột tiệt tệ vấn tai về nơi miên nơi pe để về cá nó không kể để giá nâng bị mà chẳng nghe thấy đôi chia bảy nhà chẳng bảy nhà chia tật sắc về cá nó không chia bảy chia chia cụ sáu chia chia bị bá hơi nắng chia chia kê rí già chẳng bảy nhà để cá nó không pre là hòn miên tập đi chia để cứ chia bảy nhà để cá nó không bị bá hơi nắng bảy nhà để cá nó không kê rí già tại mình miên bảy nhà cá nó không có sáu này chẳng nghe chẳng bàn là không sao bàn nãy nưng mình miên ở linh mỏ này cứ ở tại nó không có sao chẳng á ở tại nó không có sao hai bờ bờ sầm rạp có sao là chia tờ sắc đập buồn vĩnh cứ ở linh tầm mỏng vì pru có sao là chia tờ sắc đập buồn nưng vì ở miên từ cao chỉ mũi vị ba vì ở từ cao chỉ mũi kề giả đại tề việc cá tại nó không có sao nhé chẳng nó về đại lục le thì lại ở hái lẽ nữ áp thị song kha ở hái tu ạ có sao là chia tờ sắc đọc bốn nó cứ tịch mỏng ọt miên từ cao nó tì nà tì tì đôi chỉ lô phẹ chia tờ sắc môi chân ọt miên lô phẹ nâng cao nó không ạ của sao phong hay từ cao nó không của sao phong từ cao nó không bị bạ phong ọt tì cứ việc cao tên nó không ạ có sao chân việc đạch bùi ở linh vì ọt miên từ cả lãnh cao tịt còn tay đầy lái sau phần ạ chia tờ sắc vì miên chiệt bảy vì miên chiết bảy ạ có sao là chiết sắc nên vì miên tại chiết mùi thấy nhé vì miên tại chiết mùi từ chiết ạ cố sở chẳng bằng dừng riêng tới với chữ ba chẳng chiết bỏ chặt chiết sắc vì miên buồn có sao là chiết ạ có sao là chiết vì bạ cái chiết cái gì là chiết ạ có sao là chiết sắc ạ có sao là chiết sắc đọc buồn nó cứ với cao không tại chiết mùi đạch tại chiết nó cứ o mỏ o linh mỏ ai đo từ sau còn lại chiết sắc với cao chiết bảy nè cả trong chiết bảy đó cả chiết bảy về ốc của sao là chiết mũi nó sao chiết pì tiệt đang để nấu nước nấu như chẳng nè ngài xin không tha lùm chà vô lết đến đại lẽ mình ốc nứng rồi xa việc cả nó không phụ bị ba hay năng kệ đi già tiệt tại vì chụp cả nó không có sao lại mà có sao lấy lấy miếng chẳng có việc lấy cả chỉ mũi có sao lại